Oui. Est-ce que je veux qu'on les bébés, mes petits-fils, je peux les déposer d'abord? Je vais manger avec eux. Je dois manger avec eux? Oui. Est-ce que tu es leur pépé? Je suis leur pépé? Oui. D'accord. Ça, c'est qui? Le bébé qui est ici? C'est bébé. Avalanche. Relance. Ça c'est relance. Et aussi ça c'est trottinette et ça c'est hallucine. Non, elle ne s'appelle pas hallucine, moi je suis hallucine. D'accord, et là c'est qui ici? J'ai déjà lu son nom, il s'appelle relance. Relance, d'accord. Là tu es en train de faire quoi? Je suis en train de tresser Hallucine. Tu as tellement beaucoup d'enfants que tu oublies leur nom. Hein? Hallucine, c'est comme ça que leur mère fait. Quand elle tresse, elle dit... Et quand la grand-père de vie dit Hallucine, la mère répète Hallucine. D'accord. Mais s'ils vont aller à l'école, tes enfants? Oui. Ils doivent dormir. Eux, ils veulent toujours regarder la télé. Ils veulent toujours regarder la télé? Oui, la nuit. Mais tu sais que la nuit, ils ne doivent pas regarder la télé. Ils doivent se reposer, les enfants. Regarde pas la télé la nuit, bébé. Hein? Moi, je regarde la télé la nuit quand je veux dormir. Oui, mais toi, tu es maman déjà. Ce sont tous les bébés. J'ai dit à tes bébés ne doivent pas regarder la télé la nuit. Les grands-pères parlent comme les grands-pères. Bon, d'accord. Tes bébés ne doivent pas regarder la télé la nuit, bébé. Parce que tu sais, les enfants, ils ne doivent pas regarder la télé la nuit. Très bien, papa. Très bien. Pas comme mon grand-père. Ah, mes bébés, je vous aime. Oh, Laurence. Hallucine. Trottinette. Désolée, tu sais, j'ai beaucoup de petits-fils et dont j'oublie parfois les noms. Trottinette, je t'aime. Mais elle dort. Elle ouvre les yeux. Alors, elle dort, Trottinette. Et Howlance. Elle est chinoise. Oui. Mais elle est chinoise, c'est ça, hein? Parce que mon grand-père est chinoise. Elle est chinoise. D'accord. Et là, c'est bébé qui? Hallucine. Hallucine. Oh, Hallucine, bonjour. Je t'aime. Je t'aime, Hallucine. Mais Laurence, lui, il n'a pas de cheveux. Pourquoi? Parce qu'il est un garçon, papa. Mais moi, son grand-père, j'ai les cheveux. Tu t'es coiffé. Oui, mais lui, est-ce que ses cheveux vont pousser un jour? C'est que sur une fille que les cheveux sont poussés. Mais lui, il n'aura jamais de cheveux? Oui, parce qu'il est un garçon. Mais bébé, les garçons ont droit aux cheveux. C'est ton fils, tu ne laisses pas ton fils sans cheveux, maman Jemima. Pas ma grand-père. Jemima, tu ne laisses pas ton fils sans cheveux. Je suis fatiguée, Jemima. Je veux me reposer. Oh, j'ai mal au dos. Oh, ces enfants. Il se fait tard, ils doivent dormir. Oh, elle pèse. Our lance pèse. Oh. Papa? Toi, tu fais comme si tu es une lèvre de grand-père. Oui, parce que je suis le grand-père. Mais les grands-pères ne peuvent pas se reposer. Mais ils doivent se reposer, mes bébés, je les aime. Je leur mets la couverture. Hein? Ils doivent se couvrir. Voilà. C'est une couverture pour un bébé comme ça. Oui. Une couverture pour trois bébés. Ah, parce qu'en fait, tu sais, ils doivent... Il y a cinq bébés.
D'accord. Mais le cinquième, il est rond. Trottinette. Mais trottinette? Trottinette est où? Trottinette encore fuguée aujourd'hui? Là, voici. Ah, c'est la trottinette. Seigneur, merci pour ce repas. Sanctifie-le au nom de Jésus. Amen. Par toi, grand-père. Seigneur, merci pour ce repas. Sanctifie-le au nom de Jésus. Amen. Oh, je dois aussi manger comme un grand-père. Je mange comme... Et dis, tu manges comme un grand-père. Oui, mais je marche aussi comme un grand-père. Le dos. Je suis vieux, je suis trop vieux. Mais je suis vieux, bébé. J'ai les cheveux blancs. Tu vois pas les cheveux blancs déjà? C'est ta barbe qui est blanche. Oui, ma barbe est blanche. Même ici, il y a des cheveux blancs, bébé. Je vieillis déjà, mon amour. Mais ta tête n'a pas de cheveux blancs. Mais je suis vieux, bébé. C'est parce que ta peau est molle. On dit molle. La peau est molle. Et si je... Et quand je suis vieux, ça veut dire que bientôt... Tu vas mourir? Oui, je vais mourir. Moi, je veux pas. Tu veux que je cale vieux? Tu veux que je cale juste vieux sans mourir? Non, je veux que tu redeviennes jeune. Et je redevienne jeune? Mais je veux faire comme avec tous mes petits-enfants, bébé. Regarde tous mes petits-enfants. Oh, je les aime. Maintenant, tu peux être leur père. Non, si je suis leur père, tu as dit je suis ton mari. Je ne peux pas être ton mari, bébé. Où est leur père? Fais semblant. Non, je ne peux pas faire semblant. Leur père est où? Leur vrai père, il est où? Où tu as accouché seul? Chaque enfant a un père et une mère. Moi, je suis leur mère. Oui, et leur papa est où? Il est parti au travail. D'accord. Il s'appelle comment? Oh, voilà encore. Papa, tu fais écraser sur tes enfants. Le nom de leur papa est très compliqué, hein? Tu dis qu'il s'appelle encore comment? D'accord. D'accord, bébé. Merci beaucoup. Mais, ils disent qu'ils ne veulent pas manger. Ils n'aiment pas le couscous, bébé. Alors, donne-leur le poulet. Tiens. Regarde ça. C'est pas le poulet, bébé. Ça, c'est... Ce sont les tripes. Regarde les tripes. Mais moi, je nourris ma fille. Tu es ma fille. Et tu es la maman. C'est à toi de la nourrir après. Tiens, c'est bon, non, bébé? Écoute, s'il te plaît, un peu encore. Dernière bouchée. Une dernière bouchée. Non! Bébé, s'il te plaît. Je te donne la viande, alors viens. Tu veux la viande? Il y a du piment. Tu as déjà mangé? D'accord, ça va alors. D'accord, on dit bonne nuit à nos bébés. Hein? Bonne nuit les bébés. Bébé. Dormez bien. D'accord, bye bye. Bye. Non. C'est bon. Non.